biyag, wenno patay. Tinapalabas, gaputasan pa lang nga masarakan ni Rosana dagiti ipatpatag na itibiyag, nalagip na ni Tony. Ano adda kumada ito'y, iso ti kadwa na amang sapul kadagiti anak da. Iti sabalya bangir, iti pasdak ni Solomon, sinapsaplit ni Maskay ni Michael, gapo iti di na panang respeto ken kuana. Ket gapo ta makapungtutan ni Michael, sinungbatan nan ni Maskay, aday tamoten ti rason no apay ngainyad addana a sinaplit. Iti day tagundaway, dimteng met ni Ansot, ket inanawa na ni Maskay. Nagpinudot da, agingga, anagdin ng randa. Kabigatan na, binilin ni Solomon ida, tapno bantayan da na imbagdag iti balod, tamapan ija asyenda ken iti mansyon na. Nakita met da pitong kan Michael, ti panangilukat ni Ansot iti gate. Ita gagayem, adtuin tituloy tinobela tayo ana pauluan. Biyag! Wenno patay! Intayon! Aglibas tayon! Kanya! Sana mabalin nga talinag tayo latan dito ang maparparigat. Michael, magparbang ka. Gundaway tayo dito yung haglibas. Isuro tayo ni Ansot iti panaglibas tayo. Saan? Intayon! Di kag darasudos. Day Giant. Kay warranty Big Boss. Intayon! Tumaray tayo ni Tigate! Saan ka nagdarasudos ko nakmanan? Hoy! Na kayo abalod! Umasinag kayo ditoy! Umay kayo amin dito yayan ko! Day tamanan tiranggas at tao. Mang Pitong, Sige, umasidag tayo ni Tayan na. Tapno, awan, ti madagran. kumusta ni Fatima? Nasayat mo, boss. Bakasyon day ta. Iso ajay agpaspasyar ti kayat na kanong aramidon. Agpaspasyar? Ado ti kayat na apapanan, boss. Kayat na timapan ijay utbong. Iti ayan ti asyandayo. Kan kayat na pa'y timapan ijay simbonan. Ket? Sabagay, boss. Natalgad ni Fatima. Tasyak ti kadwana. Jak baybayan. Agtalaga ken ka, Doray. Wan, boss. Talaga ang jak baybayan ni Fatima. Wan gayam. Adda ka di pa'y kwartayo? Adda pa'y, boss. Basitan. Sige. Sumurot ka di asyenda. Taykan ka iti kwarta. Apag iso, boss. Kayat ni Fatima, timapan ag kabalyo. Sige. Intayo iti asyenda. Talaga gayam apagaayat ni Fatima ti agkabalyo. Wan, boss. Katjay nangisit ang kabalyo ti paborito na apagsakayan. Pinanaganan na iti Fati. Kasta? Wan, boss. Tunggal umay kami dito asyenda. Nilatan Fati ang kabalyo na ti kadkadwana. Lawlawan da ti intero nga asyenda. Umuna ako na pumanaw, Doray. Naikan kamatan iti kwarta. Itad bunto ko ni Fatima ti kwarta na. Wan, boss. Sige, mapan kalatan. Kasigurado. Dito'y kami amaturog kin ni Fatima. Maturog kayo ditoy. No umay kami dito'y, boss. Talaga amaturog kami dito'y. Iso nga addan kawas mi dito'y. Tapno addalat tapagsukatan mi. Sige. Makamukha nga rodan ka ni Fatima. Innakon. Sige, boss. Tunggal may sakada kayo! Agkan na tidapan ko! Oh! Anya tiyang arasasyo! Hoy! Siga! Umay ka! Apay, boss. Sige! Agkam tidapan ko! Anya, jakayat. Agkam tidapan ko! Sige. Basta, agtungpal kayo kanyak. Gapo, tano kastoy nga awan, ti Big Boss. Siyak, ti mabigbig a Big Boss. Hoy! Siga, balod!
Del patam tibots ko. Pasilingam! Anya? Oh. Ay! Oh. Makitam na ito ya barikas. Lalat na ito. Nasakit na ito'y nagdiswiti kudil mo. Kwa? Aramidam kaditimbagak. Wanusan. Sige. Remidak, boss, maskay. Kasta, agtungpal ka kanyak. Nukayat mo anasayat ka. Nalabas kan maskay. Di mo ulpitan dagiti balod. At da ka manan na kontrabidan, sot. Siyak, ti boss ita. Nangat nga to tiranggok nga mitisika. Awan ti bilin ni Big Boss akasta maskay. Siyak, tinangibagaan na. Ano kas tangawan dito'y pasdak? Siyak, ti agbalin a big boss. Awan timbaga na akasta kanyak. Agraraman ka ngamin. Iso akasta ti bagbagam. Di na kon kontraan, ansot. Saan ka kontraan? No sardengamon dagiti balod. Kasanuda makainsayo an imbag. Nululpitan mo't ida. No kontraan na. Todas mo. Di kag sigurado. Isakit mo lang unay dagito ya balod. Gapot pa kay ranudan tamot ida. No mga bakday ti laban. At damot bonus ta nga itad ni Big Boss. Ha? Di ta ka manlangan. Inakon di tiyayan dagiti balod. Maskay, di mon ulitan tinaramid mo. Sana mabalin nga ramidan ni Maskay kanyak. Tikas iti inaramid na iti kadwa tayo, Mang Pitong. Saplitin na ka. No di mo tong palen, Michael. Sana mabalin ti kayat na. Ay, Awan basol tayo kenkwana. Isu asana mabalin na pagbalinan na tayo nga abalbalay na. Hoy! Da kayo amin na balod. Agdalos kayo itin pero pasdak. pagdalos tayo ka no. Ay, May mayat pa pagdalusan na tayo. Ngam ti ulpitan na tayo. Yaman na. Nakasibog ako. Medyo nala daw ti panagsibog ko itang agsapa. Medyo napudutan ti darang tinit. Roldan! Ni Layla? Oh my God! Ate, isampun ko amakan! Mapanak iti ayan na. Oh, abay na, mangantan. Amok adi ka pa'y nangan itang agsapa. Talaga asaan pa'y? Gapot na nagsibugak pa'y kadagiti natan ko. Uray siya, jak pa'y nangan. Isa gimatang akong itimakan, tapag sangwan ta. Agyaman na ka? Ni Michael, saan ka di pa'y naimay? Saan pa'y nga rod? Si Putay nagranaan yung idi dito'y. Ay, sayang. Kaya't ko kumamanin ang makita. Di kagdanag, Layla. Umay tuman yan dayjay. One matkat dia. O sige nga, Rodan. Mangantan, Rodan. Talaga ang mabisina kon. Fati, di ka pa lang, ha? Agarap ka pa lang, well? Si Kamat, kasla makaawat at talaga day takabalyom, nagsasaw ka. Maawatan na ti ibagbagak, Doray. Fati, agbusog ka, ha? Simong ba't takabalyom? Kunak ngamin kan ka, Doray. Makaawat ni Fati. Si lang matisa na makaawat. Ano? Naimbag pa ito kabalyok ta makaawat. Ngamsi ka, saan? Apay ang kastadi ko nam. Kasano asanak ang makaawat ako nam. Gapo, tadi ka mamati ang makaawat iti saon ni Fati. Manlangan. Oh, anya? Saan ta ka di ang mapan iji simbolan? Kunam idi ang kayat mo ti agadan iti pannakilaban. Kayat ko Ngam, kadwata ko man ni Michael. Awan nga rod ni Michael. Namin ano ka na nagsubli iti pagtrab-trabahuan na. Ngam ko na di amo na asaan pa'y ang nagsubli. Sige, mapanta ijay simbunan. Nga uray saan ta akadwan ni Michael. oh, anyan so. Anya tinapasamak diti pasdet.
kabayatan ti kaawan ko. Big Boss, naulpit ni Maskay kadagiti balod. Bayam lang, kunakmet. Una, ngem ka sida. Kasano ang makaensayo da, no maparparigat damit. No asino tinatibker, iso ti agbati. Oh, Di ta ti pakakitaan. No natibker damat lang, wano saan. agraman tayo ubing ngayon sang patyo di daw eh. Dinusdusa na iti husto. Saan ka na makibiyang pay iti aramidan ni Maskay? Big Boss. Mawatam ka di timbaga? Oh, Big Boss. Ketsi ka. Gaputa saan mo ang maaramid dagiti aramidan ni Maskay? Sikalatan ti paraluto iti kanin tayo. Big Boss. Bayam latan ni Maskay iti kayat na nga aramidan kadagiti balon. Onya! Natangkan ka di pa lang ti ulo yo! Di yo kaya ti agtupal iti kayat ko! At dantol daw mo, Maskay! Anya ti kunam! Naturay ka! Ngamawan mo't amom! Umasidag ka man dito yan ko! Wen! Umasidagan ka! Aglaban ta! Anya! Idis armas mo! Tagpinadas ta! Anya! No talaga mo't lang nga nalay ka! Sige! Idis amin nga armas mo! Aglaban ta! Ipakita mo talaga nalay ka! Agbibisin na, boss! Kastagaya ma! Sige! Pagkak tikit daw mo! Balo! Saan kami abalo dito eh? Awan basol mi kada kayo! Tang kayo tirumpang nga may balod! Gapo iti mading aramid yo! Nagado ka ta sa umon! Sige! Idis amin nga armas mo! Wayan nyo ti paglabanan me! Sige! Nakasagana akon ang makilaban kan ka. Ha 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 ha! Buton lang ti kayarigam kanyag. Ha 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 ha! Kuton gayam ap! Ya! Aging ga ita, jak pa'y lakabisado ti ag-drive, Doray. Kabisadom ton. Sana bali? Ta isursuro ka lata. Ngam na ita, agadalak pa'y itipan nakilaban. Una, madamdama pa'y. Makadanon tan ije simbonan. Makitak ton ni Ophelia. Kailiw ko ida makita. Fatima, asino ti mas kailiw mo? Ni Master? Ni Nanadaling? Wanon ni Ophelia? Ni Ophelia? Di na lang ang mga isot ni Inana. Doray, maturugak pa'y ha? Riingan naktulatan na makasangpatan ijay simbunan. Wen, sige, maturog ka na tan. Saya atan ti pa nag-drive mo ha? Una, Sige nga Rod, maturugak pa'y. sige lang Fatima. Riingan kanto no makadanon tan ijay simbonan. Maragsakan kami ang makakita kada kayo. Doray, Fatima. Gusto ko mimot, Master. Master, ayan ni Ophelia? Ni Ophelia? Aqua, adda na panan na apo. Nukasta? Awan ditoy? Wen, awan ditoy. Adda ngamin sinarungkaran na akasinsin na. Kaano ti pa nagsublina, Master? Dayta ti di na naibaga. Sa bali a lugar ti ayan ti kasinsin na. Isu analabit a mabayag sa agsubli. Anyamatan? Apay ngay. Imbagak matidikon kwa na nga umayak to. Nga mapayapin manaw. Di kag tanag. Tao may tumutladay jay. Awan gayam.
Talaga ka di akayat mo ti agsanay iti karate. Wen, master. Ngam na ikatan ti ganas ko. Tawan mo't ni Ophelia. Unay kan nga ubing. Saan nga isu ti lapad tapno agsanay ka? Sige, itulod kayo ijay pagadalan iti karate. Tapno ijay ka nga agadal. Saanan? Inton addan tulangan ni Ophelia. Takayat ko. Isu ti mangisuro kanyak. Ako, Fatima. Agadal kalata nga uray awan ni Ophelia. May mayat kit di ang nga agadal kaytan. Tainto nagkita kayon to. Nalaing kanton nga karate. Maragsakan to para kan ka. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay. Pinapalabas, pinagak ni Maskay ti butsna iti may sa abalod. Nagtungpal mo ti balod, gaputa di na kaya ti masaplit. Gapu iti dayta, nakapungtot met ni Ansot, ket binagbagaan naman ni Maskay, asaan ko mga aglablabas iti aramidan na kadag iti balod, ngem saan adimngeg daytoy. Agingga nga damanen balod anakay tured, anang karit kenkwana ngaglabanda. Iti sabali a bangir, simmarungkar dadoray kan Fatima ijay simbonan, ngem maditirik na ni Fatima, gaputa dida na danon ni Ophelia. Itagagayem, adto yung tituloy tinubela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Di ka maupay, Fatima. Agadal kalatay ti karate. Tainton addanton ni Ophelia. Nalaing kanton. Maragsakan to para kan ka. Husto ti kuna ni Doray, Fatima. Sana bale, agawid to matlaeng ni Ophelia. Sige, nukasta ti kunayo. Umay kayon. Nakaluto akon. Mangantayon. Intayon ni je kusina. Mangantayon. Nagluto ni Dalen iti paborito masidaan, Fatima. O sige, hintayo nga rudan. Ada ka di nalamiis ang mango juice yo? Barang nagaramid ni Lola Madalen iti mango juice mo. Sige, intayo nga rodan. Mabisin akon. Aday ta, ti mango juice mo, apo. Inyarabitan ka. Agyaman nak, Lola Dalen. Talaga aday ta ti paborito man niya. Nasustansya day ta. Nangruna ka talaga tay prutas day ta. Kanday tatay nasamit a mango. Naingimas, Lola. Magustuhan. Agyaman na, tamagustuhan, apo. Mala, mangantayon. Buy-buyahan tayo matlatan ni Fatima. Oh, sige. Mabit lang. Taikak ti platong, Fatima. Anay, nagsakit pa lang ti bukot ko. Kinarit mo mat ngamin ni Maskay. Anay ko. Nakitag tilaban nyo. Talaga sinasaur amin nagaraw na. Ha? Sa bagay, talaga akas na tilaban. Nangruna no laban, tikaskan ko na amang lilipot. Pitong. Tiyamom, kat naabakan, dinan kabailan. Tagayam, bagsulin ng tibukot mo, no nakatalikod kan. Ha? Ado pa itisan mo nga mo, kadwa. Iswarum ba nga di kan maging lalay nga mangkarit kan kuha na. Iti day tangay na ramid mo. Sigurado, asikan to,
ti pagpupudutan na. Nasken nga rod sa ganak na ita, Pito. Uping kami na tinutupam jay balod, maskay. Agin nalaing ngamin. San pa yan nalaing day jay tilaban? Ngam pinuruan mo't. Tapno agnagam. Imbis nga isurum, ngam impakitam kat, ti kinalastog mo. Anya? Ansot? Kontra nagsakit di ah. San mo't? Ngam madingamin ti naramid mo. Sumarangkan. Sa baligaitan, Ansot. Imanos kametan. Saan kametan sigod akasta? Hindi pa ilang nga kastuyak. San ko kanunungan ti mading aramid mo? Anya? Awan na pulos ti pinatay ko. Ngauray may isa. Ulbod! Sikati at na pinatay na, maskay. Sumarangkan, Ansot. Ulitak, maskay. Di ka aglablabas kadag iti balod. Tamangan, no pagtitinulungan da kanto, ang luguban. Wala ang nalawas. Panag-enroll ton. Malagip ko lakit nga rod ni Michael. Saanin ang nagaw-awid? Sa bagay, masayangan siguro iti pagplete na nga agawid ditoy. Ipampaminsan nanto siguro ti panagawid na. Nalabit akas na, Roldan. Sika, Layla. Kaano ka matamapan iti bugalyon? Inton pa nag-enroll, ah? Ay, saan kanton na makitkita? Umay kanto sa rungkaran, no awan klase. Adayo ka no dito'y aging ga iti bugalyon. Awan anyaman na. Layla, Umay kanto lata sa rungkaran. Gaputa ka iliw kanto. Dakluho, panumatan alawas ang nagsansanay ni Fatima iti panakilaban. Nalaing matan, tanalaka ang makasursuro. Kuna ni Doray, nga hindi pa ilaang nga insursuro na ni Fatima. Una tamas daawak. Makasurot mat iti garaw dagiti sigudan nga agad-adal iti karate. Imala ni Ofelia. Nalaka ang maisuro. Ken mayat mo at ti panakikadwana kadagiti estudyante ti karate. Nasaya at mo at ti panakilangan na kadakwada. At dalatamot mayat nga ugali ni Fatima. Tanarigat met, no tawidan na amin na kinadakas ti amana. Anyan ti kasasaad dagiti anak ni Ofelia. Kaasid amat. Wen nga rod, kas kini Fatima, kailiw na kanuuna iti inana. Ngamsan met nga rod ang mabalin nga agpakita ni Ofelia kenkwana, kas Rosana. Wan nga rod. Kat dagiti met singin nga anak ni Ofelia. Pulos adida narik na ti pamatag ni Ofelia. Kumusta nga tan ni Ofelia? Anya nga tan tinagbanagan ti panagsapsapul na. Kayat ko atulungan, ngam di namat kayat. Gaputa di na kayat nga agpanugta. Lakay kan bakit ta kanuon. Ikarkararagan talaangan, nga danasaya at apagbanagan, ti panagsapsapul ni Ofelia. Mang Pitong, apay adi ka pa'y nakaturog. Uresi ka. Apay di ka pa'y nakaturog. Pampanunutak ti sasadin tayo ditoy. Nakakaasi tayo ditoy. Awan pa'y ulas tayo. Karton latan ti pagididaan tayo. Nairuam ka men. No nalamin. Karton latan ti pagulas me. Naimbag pa ya. Padaintad ni Ansot. A karton. Dagiti kawasyo. Iso nga iso. Di kayag suksukat. No narugitan ti kawas me. Ilabami ti kamisita me. Katinto mamagaan. Isuot min tumanan.
Ilaba milatan nga orawan sabon. Igalgal milatan iti danom ah. Naimbag pa'y, tadadanom. Wen, kaputa libre ba't ti danom diti pasdak? Pagkapo ka no iti bantay ko na ni Ansot. Nagrigat at talaga ti kasasad tayo dito. Pampanunutak pa ti kabsat ko. Amangan wag dandanagan day jay. Lakit di ah. Nung makalibas tayo kuma dito. Madanon to. Saan pa'y nga ita? Diyak kaya tiyagyan dito Mang Pitong. Awan ti mayat. Nagyan ditoy. Michael. Pitong, ibagam ka dagiti kakadwam. Tasandan akaritan pa'y ni Maskay. Boss Ansot. Maditiar aramidan na kada kayo. Sabagay, kastan ni Maskay, idi pa'y laeng. Naimbag ka pa'y. Saan ka kaskan ko na? Saan na kami adangdangran? Sana kakaskin ni Maskay. Apagayat na timang parigat itipada na atao. Kasta ka be. No idi. Naranggasak mo't. Ngamadamot pagbaliwan ti panawon. Nang runa ita, talakaya kon. Ang mga numabalsanak, iti kinaranggas ko. No jak pa'y lagbaliw. Nagbaliw ka ako nam. Aglibas tayo nga ruden ah. Nalakalang daytang aramidan, kunakmanen. Ngamado ti may raman, no kasta ti aramidan tayo. Manyamatan. Napasamak daytan, Pitong. Kaddaim mo na pasurot ni Big Boss. Ididinan kaya ti agserbikin ni Big Boss. Pimanaw, nga uray sana palubusan ni Big Boss. Ngamtudas na. Gaputan na tayo da amin, agraman pamilyana. Anya. Isuan na rigat, Pitong. Basta ti makunag. Di kay agsukir kini Big Boss. Sana kami matagasarsarita ni Big Boss. Kasta talaga. Isuada kami kini Maskay ti makasarsarita yo. Sabali ti ugali ni Big Boss, Pitong. Iso kanayon nyo alaglagipan. Anapagad, ti panaglibas yo. Nung makalibas kayo man bilang, may raman mat, ti pamilyayo ang madaksan. Big Boss, apay akas dyan ansot. Kanayon na kasarsarita dagiti balod. Tanya ti dagas iti dayta. Alalo ko yun ng samot ida ako mapanggan ko na. Anya? Ang mga nukasta, Big Boss. Inton kuan, ison titong palan dagiti balod. Sana na siya. Mabutong ka? Nga mga ano ni Ansot, itan ti bigbigan da abos da. Sana kasta, boss. Ngam. Agkatawa ka matan, Big Boss. Agdanda nagkagaya, Maskay. Awanan bibiyang ko iti dayta. Tinapatag kanya. Bantayan nyo dagiti balod. Tapno awan ti makarwar kada kwada dito pasdag. Ken, sanayan nyo ida iti husto. Tapno na pigsa. Ken nalaingdan to amakilaban. Dagiti mayat kinansot. Mapan iti dayja banda. Ako na gayon. Dagiti mayat kinansot nga iso ti boss da. Mapan iti dayja banda. Dagiti mat mayat kanyak a boss na. Umay dito'y ayan ko. Apay nga ngawan ti may kanyak. Ne. At dalima nakatakder pa ilang nga di makar. Dagay walima. Asino ti pilihan nyo, boss? Siyak. Wando ni ansot. Sigaw! Uy! Masidig tayo ka ni Boss Maskay. Boss Maskay! At ado tinapan kini ansot.
Idin total 5 la kanyak. Oh, saan na mabalin? Sumurtan kayo! Sartan! Di kayo kayang sumurtan, ha? Tawanan! Natayan na ito may sakadwa tayo. Pinaltugan ni Maskay. Naranggas da talaga. Nasa nupaitan. Natay matan. Mang Pitong, Pinaltugan ni Maskay ito may sakadwa me. Busansot. Kat natayan. anya? Sumurot ka kanya, Kansot. Hintay ba lang tibangkay? Sika lang! Anya? Sika tinangpaltok kan kuana. Iso adi na kiramraman. Makamukan kan kuana. Awanan bibiyang ko dita. Ipulong ka kay ni Big Boss. Ingka lang nga gipulong. Takas takamot. Nalaing ka nga gipulong. Umay ka, Nansot. Irwartan tibangkay dito'y pastek. Jak kayat kunakmat. Makamukan. Oh, nakababalod. Agsanay kayon. Talaga gaya makontra na, Kansot. Naranggas ka nga minunay. Oh, nakababalod dito pasdak. Ituloy yung tiagsanay. Talaga gaya matilak tulungan na itahan suta. Hoy! Da kayo alima! Umasidag kayo kanya! Magkatan nyo tibangkay! Kat ilugan nyo iti kotse! Agruamon ni Maskay. Kanayon ko atulungan. Gamno ita. Saanon? Mangipananda ngayon iti bangkay ti may sakadwa me. Busansot. Nalabit ang mapandaibol lang ti bangkay. Kadwana dagiti 5 ngagtamad kan kuana. Addan na alukoy na kakadwana. Ngam bayaan nyo la ida. 5 la dagiti kakadwana. Ngamda tayo. Ad-ado tayo. Ang mga lundakas ka ni Big Boss. Busansot. Gaputa ka na yun mo akontra ni Maskay. Sana gumura kanyak ni Big Boss. Gaputawan ti mading araramidag. Ken awan ti jak tinungpal ng imbagana. Iswasan agumura kanyak. Busansot. Uray sak pitong. Jak mat amunuan niya ti pagbanagan nyo ditoy. Basta ti makunak. Agtungpal kayo iti anyaman nga ibilin ni Big Boss. Tapnusan kayo amadaksan. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy, tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Riliera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!